atuarfik. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerulernissaanut siuarsaanermut 2016-imi unammisitsinerani atuarfik Eqeersimaartormi ajugaasuuvoq Narsap Atuarfia. Narsap Atuarfia atuarfiuvoq Eqeersimaartoq atuarnerup nalaani ilinniartitsisunut atuartunullu timip aalatinnerulernissaanut suliaqartoq. Atuartut timertik aalatikkaangamikku atuarnerup nalaani inuummarinnerusarput atuarfimmilu suliassat sukkanerusumik naammassisarlugit. Ilinniartitsisut amerlasuut timi atuartitsiffiusoq aalanermik aallartittarpaat, soorlu ilaatigut 5-10 minutsit atorlugit. Taamaaliorlutik qulakkeertarlugu meeqqat timiminnik aalatitsinissaat. Atuarfiup nutaatut aamma aallartissimavaa atuarfimmi inersuarmi angisuumi, angisuumik isiginnaarutilimmi, Zumba Fitness, atuartunut tamanut ullaakkut eqaarsaartitsisalerneq. Narsap Atuarfiata takutippaa annikitsunnguanik allanngortitsinikkut ulloq atuarfiusoq aalaffiunerulersinnaasoq atuartunut ilinniartitsisunullu nuannaalersitsisunut. Narsap Atuarfia, atuarfik Eqeersimaartoq, 2016-imut nersornaatisinissinni 25.000 koruuninillu akissarsinissinni pilluangaaritsi.